engkau datang di tempat orang banyak. Taoq, ape? Pire taun dah merariq? 21 taun. 21 taun. Kance-kancene saq pade merariq laeq tarik. Pade bedowe anak, anakne wah kuliah, bahkan araq saq wah merariq. Aku saq kance side. Jangke neke temerariq wah 21 taun, ndeq neman bae gerep-gerep pusetku. Ape maksud bi? Kemelet bedowe anak. Yo. Oh, adeq bi tao asal kejadian manusie no ndeq tepiaq siq ite kance kamu, ndeq. Telu dengan piaq manusie no. Sai-sai, kamu nyaratin, aku nyaratin, Allah Taala ipin kehendak. Nah, segale jurus wah doang telakukan. Jurus Luna Maya, wah. Jurus Cut Tari, wah. Jangke-jangke ye bi dongaq waras, ampun-ampun, wah. Laguq Allah Taala neman rede ite bedowe anak. Mungkin hikmah nih, sayang. Aoq, laguq demen kuah toaq jemaq. Ndeq araq dengan runguq aku sakit. Ape ndeq araq runguq kelao jok rumah sakit? Kan masih ada aku, sayang. Kesetiaan orang laki-laki tergantung status ekonomi. Jemaq lamun de sugihan lupaq leq aku seninaq de saq toaq, sai kene ngeno. Jari ape kemele bi? Lamun bau ya kita berpisah. Yo, aku masih sayang, tau. Aoq, pire kali laguq ndeq wani ngelapor jok sektor. Telu kali dempuk aku jangke kusem-kusem uangku. Side melanggar KDRT. Tao ndaraq KDRT? Ape aran KDRT? Kekerasan dalam rumah tangga. Em ku ngelapor lu tetahen, jadi de tao. Laguq aku siq sabarku, enggaq side anggepku suami yang memberikan pengayoman atau memberikan perlindungan terhadap istri. Jadi ape mele bi? Sayang. Sekali, sayang. Bangkal api nerake lamun dengan nine tantang mame beseang. Pekerjaan halal dibenci oleh Allah adalah talak. Halal laguq tebenci siq Allah Taala. Nah, lamun kuwi berombo, araq ie kanggo nu, wah. Kan araq hadisne, araq maupun ayatne, wa sulasa wa ruba' niki, tiga dan empat boleh. Lamun ku jaq lakar seang kamu neke ne, aku dibenci siq Allah Taala. Timaq laguq aku bosen leq side neke de seang aku langsung kojok mall leq Pancor. Ku bere boarding kah, ku kadu kebaya, ku kadu kelambi ketat, selapuq pade ngiler. Diaran dengan nine mele nantang beseangne, laguq aku masih cinta sama kamu. Ah, lamun cinta dong ke, pianku anak, yuk. Wah, ku miaq laguq ndeq manin diari. Engkaq kanak ne ngerunyam laloq. Aoq, ape? Seangku aoq. Seaq meh, kelepos wah payu wah. Si terlalu sering saya dituntut untuk beseang, beseang. Wah, terus ape mele bi? Enteh, serah koyok amaq enteh. Ndeq ku araq bait kamu leq amaq, laeq sini pesisi tuh dait kamu nguring. Ya, lamun bemele uleq, uleqan diriq. Pergi ke sana. Lamun aku jaq sorry ya. Ah, lamun ngene tampang bi jari dengan nine ngoneq di parkiran, mbok bi mauq jodoh. Tapi kalau saya, sekali ku nganggur leq julun SMA, tiga empat cewek ABG aku kan dapat. Ah, no adeq bi tao. Pacu, pacu. Nah, itu bebagi harte gono gini. Yuk, harte ape bi bagi malik? No lemari no, wah, lebong naene telu, wah, kari seke nganjeng. Petaan itu no becak, bu, jauh, wah, uleq aloh. Dia kira butuh si lemari ngono ruen, wah, brak, brak. Bang! Neke ku seang kamu, bah, langsung. Dah, ngidap otakku jadi bebalu. Besampo doang, neke siq sampo saq merek Sunsilk. Terus ku kadu kelambi ketat, ndeq naraq dengan tanda atu. Terus ku kadu kutang saq kadu besi beton. Gawe ngojah, ruen maraq gunung kembar. Saya pernah ku bebalu, acemoh lalo, aku jari bebalu.